Setibanya di area persawahan yang luas, Bonnie langsung menginstruksikan pasukannya untuk menyebar dan mencari petunjuk. Tidak butuh waktu lama bagi detektif cilik kita untuk menemukan sesuatu yang mencurigakan. Di tepi pematang sawah yang berlumpur basah, matanya yang tajam menangkap sebuah jejak aneh. Bonnie segera berlutut, menempelkan kaca pembesarnya dekat ke tanah, dan mengamati jejak tersebut dengan dahi berkerut tegang. Jejak itu tampak sangat lebar dan bentuknya berantakan. Bonnie langsung membuat kesimpulan bahwa monster ini pasti memiliki ukuran kaki yang sangat tidak wajar.